Tuvuze abana bafunganwa n'abavyeyi babo mu mabohero, tuba tuvuze abana bishika bakavukira mu mabohero, canke naho barya abana umuvyeyi wabo afungwa umwana akiri kw'ibere, bikaba ngombwa yuko umwana adatandukana n'umuvyeyi wiwe, gutyo bose bagaca bajana ku bana mw'ibohero. Ubwa mbere bwobwo muri rusangi, tugiye ku mategeko mpuzamakungu, birazwi yuko umwana atandukana na nyina wiwe akwijije imyaka 7. Ariko twebwe ngaha mu Burundi iryo teko rirakurikizwa n'ivyo, mugabo abo bana baja mu mabohero bivanye n'ingorane zitandukanye biboneka yuko bashobora kugira, na cane cane mu buryo bw'imibereho canke mu buryo bw'imyifato. Abo bana leta ntiheza ngo irindire ko bakwiza iyo myaka 7, ariko leta ibicishije mu bushikiranganji bw'ubutungane yarasizeho itegeko novuga ko ribagenga, itegeko rituma abo bana nubwo baba bagiye kubana n'abavyeyi babo bari mw'ibohero, iyo bakwije imyaka 3 bategerezwa guca bakugwa mw'ibohero bakaja kurererwa mu miryango. Novuga ko ibitigiri vy'abo bana hari igihe biduga canke bikagabanuka bivanye novuga ngo n'igihe, kuko nk'iyo turi mu ntango z'umwaka usanga ibitigiri bigabanuka bivanye n'ababa barekuwe biciye muri ca kigongwe nyenicubahiro umukuru w'igihugu ahora atanga, na cane cane ko abo bavyeyi baba bafunganywe n'abana babo bahora boroherezwa. Ariko novuga ko muri rusangi rimwe na rimwe usanga vyaduze, kuko twebwe twatanguye gukurikirana ivyo bitigiri mu 2016 mu mabohero yose makuru makuru uko ari 11, hariyo abana 53, ariko mu 2017 biriyongera baja kuri 83, mu 2018 baja ku 113, mu 2019 baraduga ku 120 mbere baranarenga. Mu 2020 naho twe twagerageje gukurikirana turabona yuko baduze bararenga 100. Uno mwaka w'2021 mu kwezi kwa gatandatu, igihe twariko twitegurira umunsi mpuzamakungu wahariwe umwana w'umunyafrika, twaragerageje gukurikirana ibitigiri naho tutabikurikiranye mu mabohero yose, ariko mu mabohero 5 twashoboye kumenya ibitigiri vyariyo, barashika 83. Uriko uraraba mu mabohero 5 gusa hariyo abana 83, uca wumva yuko mu mabohero 10 asanzwe ashobora kubamwo abo bana, bishobora kuba vyari vyariyongeye kandi.